E aprezan ler pour nou bann nouvel sport, byenveni pour swiv. Mon konmans avek foutbol. Sans Sesel pour kalifye staz final tournwa Lakoup Lafrik 2019 in vin pli difisil apre en dezyenm defet konsekitiv dan Group E, sa apre ki lekip i perdi 3-0 kont Nizerya dan zot dezyenm match ozordi Stad Linite. Parey ti pe ekspekte, sa lekip Nizerya anver ti bokou pli siperyer ki nou lekip, kot la zot pou skor de fwa dan premye lanmwatye pour zot pran lavans 2-0. E apre dan dezyenm lanmwatye, zot pou skor ankor zis en fwa atraver en penalti pour fer skor final sa match 3-0. Sa i fer ki Sesel in perdi zot de premye match Group E, apre perdi 5-1 kont Lalibi an Mars. Tandis ki Nizerya zot, sa i zot premye viktwar, apre perdi 2-0 kont Sidafrik dan zot premye match. E parey ou'n remarke ozordi, SBC pa'n kapab transmet sa match an direk lo televizyon, sa pour rezon an deor son kontrol. Sa i akoz SBC pa'n ganny drwa pour transmet sa match an direk. Mon kontinyen avek lev pwa, sa lasosyasyon in ofisyelman prezant son preseleksyon nasyonal pour 10yenm Zwe de Zil ki pou fer Moris lannen prosenn. Bann atlet ki'n ganny swazir pou bezwen absoliman partisip dan sanpyona nasyonal sa lasosyasyon ki pou fer pli tar sa lannen avan seleksyon final i ganny anonse. Sete bomaten ki lasosyasyon lev pwa ti anons son preseleksyon. Sete dan prezans Sef Egzekitiv Konsey Nasyonal pour Spor, Jean Larry, ki Tyermenn Lasosyasyon Lev Pwa, Robert Rose, ti akey bann atlet ki'n ganny swazir dan sa preseleksyon nasyonal pour prosen Zwe de Zil ki pou fer Moris lannen prosenn. La Tyermenn Rose ti prezant plan son lasosyasyon lo kwa ki zot pe vreman anvi avek sa 21 atlet ki'n ganny swazir. Se William Dixie ki ankor lantrener prensipal, byensir avek led son bann asistan. Lekip final Sesel i devret konpri 10 atlet fanm e 10 zonm, sa i byensir avek bann nouvo kategori pwa ki Federasyon Enternasyonal in entrodwir. Tou bann atlet dan sa preseleksyon ti resevwar en let pour eksplik zot bann kondisyon ki lasosyasyon pe ekspekte avek zot. E sa let ki nou pe donnen, i zis pour en preseleksyon, e fer sir ladan ki ou pe pran par dan konpetisyon National Championship ki pe fer an Novanm, oubyen konmansman Desanm. E apre sa, se la ki nou pou selekte, baze ankor lo performans, se la ki nou pou selekte nou lekip pour Zwe de Zil. I annan Zwe de Zil pe vini, i annan All Africa Games pe vini, anmenmtan i fer enn deryer lot sa bann konpetisyon, konman i fini Zwe de Zil. 3 semenn apre, i fer All Africa Games ki fer Senegal, e Sesel osi i bezwen met li pare pour nou kapab pran par dan bann konpetisyon. Bann atlet dan sa preseleksyon nasyonal, i konpri bann zenn, osi byen sa ki nou apel bann veteran dan sa spor. Lev pwa ti ranport 12 meday lor dan dernyen Zwe de Zil ki ti fer La Réunion, e tou lendikasyon pe montre ki pour Zwe Moris i pou ankor difisil. Sa voyaz, sa konpetisyon Indian Ocean Games, i pa pou fasil pour weightlifting. Nou konnen i annan bann pei ki pe prepar zot diferan fason, zot osi zot le fer byen, wa? E nou osi, nou bezwen fer byen. Nou dan en konpetisyon Moris, nou'n ganny en avangou kan mannyer bann lekip i ete, e baze lo sa, teknikman, coach i fer son preparasyon pour nou kapab prepar nou bann atlet. Bann atlet ti kapab demann kestyon e fer sizesyon lo diferan topik, parey konsern lantrennman, pri larzan e lezot. Lo son kote, CEO NSC, Jean Larry, ti konfirm langazman son lorganizasyon, osi byen ki sa ki pour gouvernman, lo sipor ki zot pou donnen pour preparasyon Zwe de Zil e lezot gran zwe. NSC i la pour donn tou sipor, tou sipor. Pa sipor egzazere, me sipor ki reel. I annan demann parler ki nou gannyen, letan ou gete, i annan, parfwa nou egzazere, egzazere. Pa zot, pa neseserman zot. Me selman, prezan, ki nou fer, ansanm avek en technical committee ki'n ganny met lo lipye, ansanm avek zot, nou koze, nou diskite, nou agree, nou dyaloge, nou tonm lo en pwen kot nou pa kapab donn 100%, me selman nou fer isi pour dir nou kapab donn maksimonm, e nou fer li dan lepase, e i pa pou diferan sa lannen. So, ankor en fwa, mon ti a kontan dir zot, be travay dir, napa bokou letan ki reste, me selman mon konnen pour dir, ler nou met, parey nou dir, met sa focus dan nou latet, nou ale, nou fer li. E letan nou fer li, nou fer li pour Sesel. Bann atlet lev pwa ti'n deza konmans zot preparasyon pour bann gran zwe parey Zwe de Zil e Zwe Lafrik, me avek konfirmasyon sa preseleksyon, travay pe byensir al entansifye. Nou pas lo volleyball aprezan, kot la nou vwar rezilta bann match fanm ki'n zwe ozordi. Dabor dan match fanm dezyenm divizyon, i annan Island Pearl ki fer viktwar 3-2 lo La Digue United, ki fer sa lekip Island Pearl i fini vis sanpyon lig pour bann fanm dezyenm divizyon. Tandis ki dan match fanm premye divizyon, Friends i fer viktwar 3-1 lo ASU, tandis ki Cascade li i fer viktwar 3-0 lo Breakaway. Aksyon volleyball i kontinyen demen avek de match zonm dezyenm divizyon, 2 er kot Gymnase La Promenade, New Boys Youth pou zwe kont Juniors, e apre 3 er edmi, Saint Louis pou fas kont Saint Francis. Touzour volleyball, en enstrikter Seselwa pe ed en pei Karaib dan devlopman sa sport parmi bann zenn. Bernard Denis, ki en enstrikter enternasyonal, i deza Anguilla pour en progranm devlopman pour sa prosen 3 mwan. Ronny Soulin ti koz avek sa lantrener volleyball avan son depar. Mon ganny ofer en kontra pour fer travay pour FIVB Anguilla, dan Karaib. I en lokazyon enorm ki mon gannyen sou li. Mon fer travay laba, coaching, devlopman volleyball, e konman mon dan FIVB, konman enstrikter enternasyonal, mon aprosman, mon al Anguilla pour fer sa travay. Mon war mon siperyer alepok, nou diskite, i dir mwan, why not take it up? En lokazyon pour ou. E mon fer li, mon dir, mon la, wi, mon kapab fer travay pour zot. Savedir, ou dir nou en pti pe coaching avek instructor menm. Ki vreman, ki vreman? Well, konmans grassroot, si ou le. Mon al train bann PE teachers, konmans lo grassroot. Nou monte bann youth, nou monte bann konpetisyon, national team, apre li menm li federasyon, li menm li son management and organizasyon. Ki mannyer ou pran challenge? Ben, mon prepar, mon pran en pe letan avan mon ale, mon fer en pe resers lo sa rezyon kot mon pe ale. E mon konn en pe zot, en pe zot listwar, ki zot fer, ki zot ranking dan volleyball, mon konn en pe. E mon konn en pe sou landrwa kot mon pe ale. Alor, pour mwan, mon prepar mwan ase byen pour mon kapab fer bon travay pour zot. E nou pas lo sport par lekip, sa i handball. Ozordi, in annan viktwar 45-12 pour Au Cap Sisters lo Anse Royale Sisters. Tandis ki Anse Royale Boys, li, i fer viktwar par 2 pwen, 25-23 lo Juniors. Pour en size en pe pli lezer aprezan, larantre skoler pour trwazyenm trimes pour bann lekol Leta i sa Lendi le 10 Septanm. Byensir, bann etidyan in ganny 4 semenn vakans pour detann zot en pe, me anmenmtan pas en pe dan zot bann kaye ek liv. Par kont, pour bann ansenyan, zot travay in kontinyen, kot dan Lendi, Merkredi ek Vandredi, zot in bezwen al rann lapel lekol, tou sa an preparasyon pour sa trwazyenm term. Me yer, bann ansenyan lo Mahé ti met lakre, kaye, bolpenn, liv, ensidswit de kote, kot la zot ti zwenn nou laplenn Mont Fleuri dan en lazournen sportif e anmenmtan montre ki apard edik nou bann zanfan, zot osi annan serten skills kot sports i konsernen. Zisteman, mon propoz ou sa reportaz filmen par nou cameraman Louis Marie ek drayver Egbert Adela. Sa lazournen ki ti deroul anba tenm Education, a Shared Responsibility, ouswa ledikasyon, en responsabilite partaze, ti vwar partisipasyon bann ansenyan sorti dan mazorite bann lekol Leta atraver Mahé, ensi byen ki bann sant profesyonnel, san oubliy bann ki baze kot Minister Ledikasyon ek NHRD. Sa lazournen ki ti konmans avek en sesyon warm-up, ti konpri bann aktivite tel ki foutbol, volleyball, netball, obstacle race, cross country ek plizyer lezot ankor. La, dan sa 22 lekol primer lo Mahé, 15 ti partisipe, tandis ki lo kote segonder, dan sa wit lekol, selman trwa ki ti prezan, lefet ki serten sa bann lekol ti'n organiz zot zournen port ouvert yer. E lo kote bann sant profesyonnel, ti annan reprezantasyon par trwa sant, se komite lorganizasyon bann aktivite pour lasemenn ansenyan ki'n pran sa linisyativ pour organiz en tel aktivite. Sa Teachers Sports Day konmsi ki organize, ki pour bann aktivite konmsi ki fer avan Teachers Week, konmsi pour konmans met teachers dan bann lanmans. Se me sa i osi pour anmenn teachers ansanm apre pour promote healthy living. So, bann pti legzersis, e konpetisyon. Satisfe avek bann turnout, akoz kapab vini, kekfwa bann lekol, kekfwa zot annan open day, ouswa, konnen, so, deza plan zot bann lezot aktivite lo kote lekol, so, selman nou satisfe, ase satisfe. Absan ti bann ansenyan Praslin La Digue ki pour zot sa aktivite i deroul lo nivo rezyon, vedir antre zot. E pour ki en tel aktivite i en sikse, byensir la fodre sipor, se lakonpannyen Seychelles Breweries ki'n sponsor bann triko, tandis ki Play Our Group, li ti fer en donasyon yogurt. Me ki bann ansenyan zot menm zot panse lo sa linisyativ? Lazournen pe byen ale ziska konmela. Mon krwar nou war maksimum bann teachers ki'n desann pe partisipe. E mon krwar sa en aktivite ki depi lontan nou ti demande. Mon krwar si ou rapel apepre 10 an pase, ti annan sa bann aktivite koumsa. E pour nou, nou profite anmenmtan pour nou zwenn nou bann lezot koleg teachers dan bann lezot lekol. E anmenmtan osi pour nou demontre en pti gin pour dir nou osi nou ti fer sport lontan e nou osi nou ankor kapab fer sport. Sa zwenn ansanm pour enn fwa avan Teachers Day. E nou pe partisipe ansanm konman en ekip. E parey la, nou bann lari primer, nou pe zwenn ansanm avek bann lari segonder pour nou partisip ansanm. Lazournen ozordi vreman enteresan. Nou lekol Baie Lazare, nou'n desann all out. Nou'n partisip dan bokou aktivite, foutbol, netball, volleyball. E i en bon lanbyans, tou teachers i ansanm, ou war nou pe unite, nou pe partisip byen aktivman. The activities are good. It's lovely, though we were supposed to be given the information in advance, at least we prepare ourselves, because it's a big day, so it needed early preparation so that every event can be given the maximum participation. Li vreman enteresan, mon kontan si ganny fer souvan bann teachers pour detann en pti gin, i bon. Ebyen vwala, mon a dir ou mersi byen ankor enn fwa pour swiv Nouvel Sports e pas en bon Dimans.